la categoria sport. Seguito da un lanciatissimo Manzato con la numero 82, questa Opel Tigra. Molto più composto Manzato. La sua leadership nella categoria sport, ma c'è un minacciosissimo Disconzi Michele che, pensate, sono i 3 centesimi. Non è riuscito a bloccare questa macchina. sta seguendo nelle posizioni di rincalzo.